mati lagi, aman. Apa pegang yang dia dulu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semua? Mudah-mudahan sehat. Amin ya rabbal alamin. Ini Vario 125. Kendala yang dikeluhkan konsumen adalah ketika on kontak speedometer ini mati. Kalau diengkol dan motornya bisa menyala, baru ini hidup. Dan starter pun tidak bisa. Apa permasalahannya? Coba kita on kontak dan mati. Coba kita engkol. Dan nyala lagi. Nah, permasalahannya bisa dari kabel yang putus, tapi tidak mungkin ya. Bisa dari sikring atau akinya yang sudah lemah. Coba kita cek akinya pakai test pen. Di sini masih bisa menyala. Coba kita pakai apometer. Di sini tertera 13 volt. Coba kita on kontak. Oke, sudah di on kontaknya. Menyala. Kita fokus ke jalur yang dua ini. Coba kita cek pada jalur ini. Ini pernah diperbaharui sepertinya. Dan coba kita cek apa yang sebenarnya terjadi. Lalu kemudian on kontak. Coba cek kabel yang warna ini, hitam ini. Satu. Oke, ada ya. Yang warna hitam ini. Ini.
Ada. Coba cek di sini. Ini sudah gosong. Coba keluarkan. Coba sambung dulu dah. Sambung dulu yang warna hitam ini. Coba colok di sini. Oke, ada. Tapi ke atasnya masih tetap mati. Kalau dari sambungan di bawah tadi ada, coba kita tarik kabel yang warna hitam ini. Tutup. Tidak ada atau tidak putus. Coba kita on kontak. Sekarang ada ngedip dan ini sudah mulai ada tanda-tanda. Ini yang kabel warna kuning tadi di bawah. Ini tadi tidak nyala pas awal-awal kontak on. Oke, coba starter. Sudah bisa. Sudah oke lagi. Berarti di sini faktornya kotor. Nah, karun ini. Mati lagi, aman. Kabel pegat yang dia di rumah. Oke, jadi seperti itu. Tidak terlalu rumit kalau sudah ketemu permasalahannya. Dan sekarang sudah bisa oke lagi, bisa starter lagi.
Intinya kalau ngecek kelistrikan harus teliti begitu. Jadi harus sabar. Intinya seperti itu. Oke, semoga bermanfaat.